Dyna oed yn ei hyder, dyna oed yn ei holl ysglander. Dy ddeunaw oed boed yn byr yn gymadrys di bryder. Dau naw y marc dewynol. Dod i oed y dehau tragweddol. Dau naw oed y deniadol. Dau naw oed nad yw'n dod yn ôl. Dwi'n 14 yn hoffi fy iPod. A dwi'n hoffi siopa. Dwi'n hoffi Xbox. Dwi'n hoffi dillad. Dwi'n hoffi peldroid. Deunaw oed, dyna adeg. Deunaw oed, ni wel ond yr anreg. Deunaw oed, dyien goetig. Deunaw oed, yn y hedeg. Beth yw'r bocs yma? Yn pethau dwi'n hoffi a pethau dwi eisiau pan dwi'n deunaw. O, fel fy ffôn, dwi'n hoffi hwnna. Dwi'n hoffi ffôn hefyd. Dwi'n hoffi tubums. Dwi'n hoffi bipod. Dwi'n hoffi cerddoriaeth. Dwi'n edrych ymlaen i pleidleisio. Dwi'n edrych ymlaen at gyrru. Dwi'n edrych ymlaen i yfed am y ffrindiau. Dwi'n edrych ymlaen i pasio fy prawf gyrru. Edmar. Hapestrwy. Dwi wedi chollin lan. Oh, roedd i ddim o'n cymryd. Deunaw oed yn dynodi. Deunaw oed fy henoed i.